Мария Федоровна Кабаева, Теньгушева буень Шокша велень эрицясь, вансты кезэрень оршамопеленть. Умок ладязь коень коряс кудораськетнесэ оршамопельтне кадовсть сырькаест пельде одтнэнень, конат эсест ёндо умоньсетнень лангс ванозь стасть одт. Истя ванстовить викшнемань мазылгавтомань койтне. Истят кувать ведь вот сон каждый день фигуркин гичемперя ушаумс, вогненин, надтава кама, тесэ, мижарт. Сорка? Сорка тетиш. Вагудалкс. Тетикелькс. Ага. А сорка чвакс вагнаня шутнень? Пухни вага заместо тенят. Пиликс, кода сынь тянени. Ени вообще вага. Чамать кувалма. Соркать айшлома, соркать подсненин вага эрицтасы. Шокшань кезэрень оршамопелень башка чикс аштить пелеваксо ашо мазыльматне, конат теевить матеень пуксто. Кедьчелькев авантень эряви содамс аволь ансяк стамонь, викшнемань, кодамонь тевтнень, эряви маштомс теемс мазыльматненьгак. Кезэрень эрьгтнень, конат теезь човинька суликасто, Мария Кабаева вансты умок. Валонзо коряс сонськак а соды, зяро тенст иеть кадовсть сырькаенть пельде. Ней мазыльмань теемстэ тевс нолдавить човалятне, мазый суретне. Кезэрень оршамопеленть васенцеде оршизе 1937 иестэ ды те шкас вансты сонзэ. Эзизе мие сеть стака иетнестэяк, зярдо пек эрявольть ярмакт. Вансты оршамопеленть, лиясто сави кой-мезе полавтнемс, одкстомтомс. А сетнень, конатнень стынзе, викшнинзе сонсь, анок миемс, ансяк рамицят пек арасть. А якить аватне кезэрень панарсо. Весе кемемась музейтнень, этнографической ансамблятнень лангс. Сохраняешь учи, максак максек вихкисся илясто дай овчамс, омочисся, а потом мельганды мишгды чихть. Ихть ремат мижардай рамшиштездыс. Ай рамшиш мон бувак сейчас рубах 5 милин. Семчи я еще 5 рубах шени семчи а еще колму стол нангса щитчиимс. Мордовиясо улить промыслатнень ютксо стамонь викшнемань тевесь ашти аволь меельце таркасо. А алкуксонь кедьчелькев мастерицатнеде аволь пек ламо. Елена Полшкова, Андрей Климантьев, Кулят.